Apa isda ko ha? Asa imong isda? Where? God, Why are you holding the fish? because I want to bring it to the God. Oo ko day, gamay ra kaayo day. Paghambog niya ng iyang gamay kay isda. Yes, are you going to the God? Maybe not because Shupao is still sleeping. Nobody will watch Shupao. Mao na ni ang saging nga nakuan sa. Ate, wabantay siupaw. Dong, ikuan ra ni siya dong. Ayaw putla diri dong. Diha ra na siya. Daddy. Wow, limpyo na lagi dire. Taga da banana. Daddy will taga the banana. See? May I see where's the banana? I cannot see. A banana is under the tree. Na? Nanay hinog dong? Asa gud ang hinog patanawa ko? Ara patanawa sa akong asa ng hinog. Where? Yan ako na gani oh. Lakatan. Napay usa. Natsada unta tong usa dong kadto ug wala pa to naputol oh. May nalaman unta na pag-anhin nilang mama. Ana usa. Na, gagmay pa man kaina oh. Sakto pa na. Dili oy. Oh, Katapusan na ba sa Abril? kasi katapusan sa Abril. Karon. Di pa. 20 pa ron. Nausa man pa doon naman na padulong. Wait sa Yeah, we have our lakatan. Look at the lakatan. We have mini lakatan. Pag may tani, may aanihin. Dong, sablig-sabligi po ni tubig ning kuan o saging. Mura naman igag. Wala dong, wala na lagi ni gagmay dong. Kung ano mo sunod ani. Ay, namusok man pud lagi di ay ning kuan dong. Haning nura oh. Usara ni siya? Ha? Hane, usara ni? Tapos likod ha. Okay so? Tapos likod. Napos mo likod, napos likod nimo. Puso. Usay likod mo puso buing. Pusong bato. Usara man lagi ni asa ning uban. Tapos likod. Wala lagi ni. Tura nakatago. Dire. Ah, kadto? Aw na namunga naman lagi. Walay bunga ni nga bago. Wala na lagi kay ni namunga sa. Ah, dito. Tura. Oh. Ah, kadto oh. Hindi ko dagat tawi. We have our tanglad. We have our calamansi. The bunga is very cute. Bakit bunga? Oh, mga bunga oh. The calamansi is very cute. Tapos lalo mo. Ha? Gulang mo. Oh, wala mo kalamansi day. Dong, pagpalit ang tagbulinaw dong. Kay ganahan ko mo kilaw dong. Lami kay kilaw iba dong. We also have this kind of tree. Unsa ni nga tree? Saging. Pero dili amo ah. Wala mo rin budako na rin daygoy ning buong. You're gonna go with us in the God. No, I cannot go with you. Kaya wala mo bantay ni Shupaw. Mo cry si What Shupaw. about Ate? Why you want me to go with you in the dagat? Because I want you to bury me on the water. Ganahan siya dong videohan ako siya sa tubig dong. Wait, never mind. Oh, next time Ranak, pag early mo wake up si Shupaw ah. Next time I go with you in the dagat ah. Okay. May I see your fish? Wow. Nice fish. Bye-bye. Okay, Micah, bye-bye.
Next time ra anak. Okay. If Shupa wakes up ha. Bye-bye. You take care. Okay. Touch up. Okay. Bye-bye.